Kardom dam netum, jasemet pet, non malom ke lahai sai apor lapen rong rup alom ta keklem kedam apor chit lapen hidi, katiki apor chit pusi asapso adak do chetlo pu ilitum kedamtang apor atum chethan longlo, chibirta longlo, chepachini longlo, si puthot neli, dak rat ahongjai along puthot neli live kevangthu, athepi abang lapu iklo te jasemet pet abang ke, nelitum abang ke kamanghu lapen isi pen abang ke, matha meme, kamatha meme alamthe abang ke, atumi hejong tame non lang nang pulo tangte, non malom abang ke lahai monit kachivung kachesan, party kachesan pon, kachivung pon, kachepinrem, kacheber lapu pen lok si penang alam ke lapusi dambomlo non malom jasemet pet ke. Lasi atumi hejong tame dak neli hem adung amatsi atumi tame BJP atum dak mass joining program nangkebi. BJP mass joining program nangkebilo, haladak mass joining program nangkebi along abang kaprek kali la kachesorsa lapen kachipu pen anpar hadak kaprek thangnat alam ta ave. Lapen anpar abang tame nelitum ahin pen ke pini kachesong ke ahok ningkan isi sose nangchesonglo, labangso kachesong ke pini arni nelitum BJP aparty aphan chokche pu nelitum pupe. BJP party aphan kali likalang latum arbok pon party aphan puponpe, athe nelitum athepi akemang pon amat aphan susi party song dhorom kali, Karbi tangte Karbi pusi Karbi kepathe nangpo, lake Karbi alongle, lake Karbi alongri, lapen labang ke longle helo Karbi achethelo lapen Karbi achethe pulote longle henlo pu halabangso athepi ponsi kepon. Party amen pen chephlak onglo, song amen pen chephlak onglo, dhorom amen pen chephlak onglo pusi song, party lapen dhorom amen pen ke charbok nangnelo pusi itum mentu ne pen ningkan isi sose ke lapusi hangkongsi lapusi vangbom nelitum ahin pen. Tame non abang itum lang nang pulo tangte jasemet pet nelitum kipu abang ke eviction klem noi, PGR lapen VGR Uttar Borbil along Bengali atum kedothip. Phelangpi along PGR along haladak la Bihari atum kedothip. Lapen Karbi Anglong angkangpi dak prekjam achatai along keche ke-BS atum Karbi alongle kacheraithip, Karbi alongle kenam bor-i kacherai bor-i halabangso alongle abang eviction klem nangji lapen klemtu pu abangsi nelitum ahin pen ke kejong ponchot kipu ponchot. Akaprek thangnat ta pupe. Tame pini abang ke nelitum longle pajok nangji, longle tharle nangji lapen longle cherai chinghon thek nangji, labangso alongle ke lake chari alo along constitution along mata labang ke Karbi apharman vek, Karbi aphansi nangpanongpivek alongle lapen lake Karbi apharman vek pu nangpanongpilok apotsi Karbi atum longle abang chinghon sinang lapen longle cherai sinang pusi kehang kasar langchot nelitum ahin pen. Longle abang nangkithi nangkelangrem nangpatherak ivi aphi kibu nang epran kedam nang pen chinglok angdeng angdeng dopiklo kepho chetong nang. Sitame pini abang ke penang an asomar atum aphan, penang alanglitum aphan ke pini council kachari a CEM, a EM, a MLA, MP atum aphan abang nelitum ahin pen ke eviction klem noi, longle tharle nangji pusi nelitum ahin pen kipu ponchot. Tame non abang ke alanglitum ahin pen abang ke penang an asomar, penang an arta atum aphan, komane ke vote ke voter list along amen kave asomar atum aphan pon varetlo. Konat ke voter list, school charlibom class 8, class 9 charlibom asomar aphan lapusi pon varetlo. Penang an arta asomar aphan ponpo, Litsong Rongphar aphan lapuson sorsa noi. Komane Angtong Engti Kathar aphan lapuson sorsa noi. Komane abangphu aphan lapuson sorsa noi, lapuson suri alamsi alanglitum ponpo. Atumi ni, atumi hejong neli hem adung amatlo, neli hem atikup along masi pini mass joining nang program pule, program nangji pule pudet choklo. Haladak pherangke along nanglitum theklong tahai. Litsong Rongphar atum ration card nangpiji pu pu nangchobaidet. Litsong Rongphar atum tovar me lang nangpipo pu nangpu ta nangchobaidet, nangchongthuilok. Litsong Rongphar atum pini development nangvanpipo chobaidet. Angtong Engti Kathar ta pini development ration card nangvanpipo nangchobaidet tame ahokpet ke non ke itum ludundelo pu. Alam karjulong mena chini. Alanglitum aphan ke lam kapaningje bor-i lapen kosonsi rat ahongjai along nongno kejo longji ma. Rat ahongjai along nongno kejo pen kosonsi labangso akachesong longle aputhak kachesong kosonsi kapamep chokji ma pu abidi si keklem pu ke lake lamthe karju pen chini. Atumi labangso dak penang an atum dak dolo, penang an osomar atum aphan puro, penang an dak netum, ingjir atum penang an atum ladak dolo. Alak kopilo keklem abang ke, haladak abang ke, jasemet pet abang ke, la, inut nut pharo phli phli pu ongdung aphan karjulong ko-an ahok nangji, inut aphan pharo phli phli, komane aphan pharo pho, mane aphan suri isi kipisi, pini mei along chetongdunlo. Komane aphan pharo phli kipi, komane aphan pharo pho kipi, komane aphan suri isi kipi pensi, pini Angtong Engti Kathar, pini Litsong Rongphar aphan ke, pini sorsa noi, ingto noi, meme, heno noi, pinrem noi, pu kipu ketoi. Nelitum aphan pi apotsi la-an nangke aning nangkejangje, nelitum aphan pi apotsi la-an ning nangkeso, nelitum aphan pi apotsi la-an nangkelangselet lapen la-an nangkapinrem kangtung pi apotlo. Nelitum ke patu kana pupe ke nelitum ke. Nelitum kipu ke eviction klemnoi lapen eviction klem nangji longle jokne Karbi atum kethurtangdet ame ke laso ame ke karbang lapu mepjoi ke chokche. Kopine eson bak nangchunvek nai, nangchundet aphi si itum eson bak bang pachunpon nai pu aphansi itum keklem chot ke. Sitame non abang ke ilitum ahin pen jasemetpet abang ke kachipinrem kachejong halason abang si theklong rong. Eviction keklem longle phelang kapajokji aphansi bidi sore pirthe kachethanji kali. Non abang ke longle phelang kachesong abang pu atum aphansi pini komat aphan pharo pho pen, mane aphan suri isi pen, mane aphan tangka sika isi hini pen alangtum aphan pi pensi pini komat aphan sorsa noi, komat aphan lason script tok pame, tok pame si kapaningje toiji, script pi pame, pi pame si mane aphan kapajong toiji, script pi pame, pi pame si komat aphan papinrem toiji. Lasi la-an jongsi nanglitum lapen anpar kacheklang dak kopisi nangtum cheklang thu nanglang. Lasi jasemetpet abang ke nelitum ahin pen, jasemetpet neli jongjong hem tame pini labangso achatai pen dak social media platform pen tame ni atum aphan, bong atum aphan, pai aphurun, phi aphurun, ni aphurun angton dak do-an atum tame nelitum aphan kalili kalanglang nang sorsa atum kangchir kesung kave ajoine nangjong nangkoklo, nangningje nangkoklo pu halatum nelitum ning nang-oi asap ta. Ning aklong pen ning nang-oi, athe nanglitum ahin pen nanglitum ning aklong pen ephan nang sorsa, nanglitum ning aklong pen ephan nangkejong, nanglitum ning aklong pen kaningje kali, lake nanglitum osomar komane school fee aphan ane om aphan pini mane long pharo pho pak bak long uni mane pu aphan ajoine pini komane nelitum aphan nang sorsa. Komane Angtong Ingti Kathar aphan nang sorsa, komane Litsong Rongphar aphan kasorsa pen nanglitum pharo pho long thek, suri isi long thek pen halatum ning nang-oi athai ave. Lapen nanglitum aphan ning aklong pensi nangpulo, nelitum do-an ahin pen ke nanglitum aphan ning nang-oi-e, lapen kachesong angdengpi nangkelelo lapen ang aportin, adihutin lapen alongtin along tame kachesong abirta nangkepilelo pulo tangte nanglitum jokjak tame kedam non aphrang ateng aphrang amangsi kachesong ahongjai along nang-arjapdunpetji lapen nangpalidunpetji pu halabangso abang ke ning theklong do lapen atumi het jong dak party meeting along kedun atum pen tame penang an atum pen chingki long, penang atum pen chethan long. Penang atum ke dunde aphrang ta tangka pharo pho pak bak long uni mane pusi kedun tibong, kedun ti-ik pu ta mane mane atum nangchingki nangchethan atum do. Lasi lahai kalili kalang lam alam pen ladak kamanghuji alam lapuson thangnat ave lapen anparta pini kapaningje toi development ration card nangpi tangho, pini tovar nangpidi tangho, pini development scheme kaprek prek Litsong Rongphar atum nangchobaidet, Angtong Kathar atum nangchobaidet pu. La ration card lapen la ration card tang development scheme lahai angton kadokave lake bang council kachari government atumsi halake pipo ke. Nelitum ke pini thangnat ta anghoi longle kedo kali. Pini kopini lo tokbok pen nelitum kelong atum kali. Nelitum ke rat pensi jasemet pen nelitum ke hemso kipiji komane aphan PPMAYG kipiji komane aphan ration card kipi mane aphan development scheme kevanpi aphan itum arni arvi pen kachesong kali. Nelitum ke jasemet ke longle jok nangji, Karbi aphan la-an kapatherak, Karbi aphan la-an kachenek, Karbi aphan la-an kelangrem lapen Karbi aharchi harcha aphan langphlot, Karbi aphan la-an pin kelangrem apotsi Karbi alongle jok nangji lapen Karbi chepahai nangji pusi kachesong chot. Lasi laso abang ke la kadokave rat achini. Si labang ke alam karjulong pen achini lake, lapen penang nelitum pen chingki longlo, ephan kosonsi labangso kachesong armung do-an atum aphan kosonsi kapachethak phunji ma. Labangso longle phelang armung do-an atum kachesong abang pu atum aphan kosonsi kapachekak et pen kosonsi labangso kachesong abang kapabobdetji ma, dak meme henono dak kalili kalang lam nangningjedun atum dolo. Klem rapet, chesong rapet, arjap rapet angbong bison suri abidi nangpachethak nephan dolo. Komane aphan ke tangka pi sese tangka pipo, komane abang aphan sorsa nangpo, kapasorsaji aphan lok ta mane aphan tangka pipo latum. Lasi lapen anpar ke nelitum ahin pen ke kachethanji athai ta avelo, kachipuji athai ta avelo. Lasi mentune ke go back pu ta ningje nangkok, mentune abang ke pinrem ta ning pinrem nangkok, mentune ke jong ta jong nangkok, mentune pen ke pinrem ta pinrem nangkok. Lasi athepi abang ke jasemet pen akaprek thangnat ta kali the, lapen anpar abang tame kachesong keklem kedam abang ke puthot nelitum chengpon thuji. Pini Assam angkangpi jongsi pini Goalpara district along, Assam angkangpi along aprek along aprek a PGR, VGR, la tribal belt and block along le along jongsi pini eviction klem pulo tangte, ladak Karbi Anglong along ta dak ta eviction klem nangpo. Lasi itum abang laso abang epu nai. Himanta Biswa Sarma abang aningje abang ke Oxomot Goalpara districtot তাত উচ্ছেদ চলিছে আৰু তাত চলিবই pusi pu. উচ্ছেদ চলিছে আৰু চলিবই pusi pu. কিন্তু সেইখিনি উচ্ছেদ যদি অসমৰ অন্য ঠাইত যদি তাত উচ্ছেদ চলি আছে, অসমৰ অন্য জিলাত যদি তাত উচ্ছেদ চলিছে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বি ৰাইজে, কাৰ্বি সমাজে, কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ে যদি 2-3 বছৰ ধৰি মাত মাতি আহিছে, য'ত নেকি খিলঞ্জীয়াৰ প্ৰতি মাটিৰ ৰক্ষণাবেক্ষণ দিয়াৰ প্ৰতি, অৰ্থাৎ PGR, VGR eviction কৰাৰ প্ৰতি তাত আমি একত্ৰিত হৈ পেলাই মাত মাতি আছো, যাতে সেইখিনি ঠাই উচ্ছেদ কৰে। তাৰ পাছত খিলঞ্জীয়াৰ প্ৰতি যিমানখিনি মাটি, সেইখিনি মাটি আমি সুৰক্ষিত ৰাখি, যাতে আমি কাৰ্বিসকলে এটা স্থিৰতা, খিলঞ্জীয়াসকলে এটা স্থিৰতা কাৰ্বি আংলঙত পায়, সেইটো লৈ পেলাই আমি মাত মাতি আছো, বহালা বাছো বাং চিপুনেই। কিন্তু আজিলৈকে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো আন্দোলন হৈছে, মাটি ভেটিৰ কথাটো লৈ পেলাই, PGR আৰু VGR কথাটো লৈ পেলাই যিটো আন্দোলন চলিছে, কিন্তু সেইটো আন্দোলন কাৰ্বিসকলৰ মাত, কাৰ্বিসকলৰ দাবী, সেইখিনি আজিলৈকে পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আজিলৈকে কোনো এটা পদক্ষেপ তেখেতে লোৱা নাই বা অসম চৰকাৰে সেইটো ল'ব বিচৰা নাই। Halaso alam itum klardak punei. Lasi Goalpara district তাত উচ্ছেদ চলিছে, সেইটো লৈ পেলাই আমাৰ ফালৰ পৰা আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো, যাতে তাত tribal belt and block বা যিমানখিনি তাত বিভাগীয়, যিমানখিনি ডিপাৰ্টমেণ্টেল, যিমানখিনি লেণ্ড আছে, তাত উচ্ছেদ কৰিছে, আমাৰ ফালৰ পৰা আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। কিন্তু ঠিক তেনেদৰে কাৰ্বি আংলঙত যিহেতু আমি 1-1.5 বছৰ ধৰি মাত মাতি আহিছো, নিজৰ তেজ পৰাই পৰাই আমি এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আমি আন্দোলন কৰি আহিছো, যাতে এইখিনি ক্ষেত্ৰত কাৰ্বিসকলৰ যাতে এটা স্থিৰতা পায়, কাৰ্বিসকলৰ এটা নিজৰ মাটি ভেটি আমি সুৰক্ষিত কৰাৰ প্ৰতি যিটো মাত মাতিছে, সেইখিনি যাতে আমাৰ দাবী যাতে সেইখিনি পূৰণ কৰিব পাৰি। তাৰ পাছত আমি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক যাতে আমাৰ ফালৰ পৰা যিকোনো সময়ত আমাৰ ফালৰ পৰা আমি তেখেতক আমি আদৰণি জনোৱাৰ কাৰণে আমি সদায় যিকোনো সময়ত আমি সাজু হৈ আছো। Halaso alam itum chethan dak chipun dak nei. Lasi Assam angkang pi jongsi along aprek along dak jongsi eviction claim thek pulote Karbi Anglong along pi apot non eviction claim alam chethan thek ke. Along aprek along jongsi pini adon suri suri pini dak achiru charna pirthe pirthe national media angton, state media angton arum plup arum tame Karbi Anglong along abangke pini kachesong atum aphan abangsi pini council kachari atum ta pini pi apotsi pini PGR VGR eviction keklem ke pini along aprek district along klem lo, Karbi Anglong along nangklem noi pu pi apotlo kaningje dun kalisi, pini abangke pini longle phelang kachesong abang pu atum aphansi tangka mane aphan pharo pho pisi pa nangpasorsaji. Komat aphan suri isi pisi nangpasorsaji. Komat aphan pharo phli tangka pi pensi pini amuka aphan sorsa noi, amuka aphan ningje noi putoiji. Lasi ilitum ahin pen ke la non asapso jongsi adak ajongsi do muchotlo pune kachesong keklem ke nama rat pen puthot tu itum tini nangne lapen kelak keleng pu halaso abang itum chipu nangne. Karbi atum ke alomso chesongpo, lakdapik lapen sok puname sonpo, alomso karur mepchok titi pu halabangso Karbi si ilitum chipu bomlang. Lasi non abang halabangso Karbi kalilo, halabangso Karbi pen anparta non abangke itum abangke non a-Karbi ke thurthip nangpo lapen arjapthip nangpo pu halaso abang itum kapachini aphan abangke jasemet pet ilitum ahin pen laso kachesong abang puthot itum abang labang itum dengpon thu nangpo. Lasi jasemet pet abangke nelitum non asapso dak do muchotlo pu nelitum kachesong abang itum chengpon thuji, keklem kenam chengpon thuji, rat ahongjai, rat pen kachingki kachethan, rat pen kosonsi keklem kedamji ma labangke party song dhorom pen anparta labangke jasemet pet Karbi alongle lapen Karbi avi abang le chepangthek nangponsi itum chipulo apot. Kur Karbi kur pho pu-an anta kalilo, Karbi avi komat alongsi kedo ma hala abangsi chepangthek nang pu-an angdengsi lam kaningjelo. Apot abangsi ilitum ahin pen puthot birta chipi-ik lonang, asapso dak do muchot tame keklem kenam chengpon-ik lonang lapen nelitum ahin pen do-an arat aphan tame pini dak party meeting along mane pharo pho tangka che-endun, mane suri isi tangka che-endun, halaso abang jasemet pet atum do-an aphan tame nelitum aphan lamthe the thini nangsorsa nangkok apot tame itum ning oi-e lapen itum thangta ning bibe lapen ning nangkeso nangkedi nangkebo ta thangta itum nangdi nangbobe. Nanglitum ning aklong pen kali pu hala abang itum ta chini pame. Apot abangsi jasemet pet abangke nelitum ahin pen jasemet pet abang puthot nanglitum rat ahongjai along birta abang nangpi thuikpo, keklem kedam lapen anparta me kachesong-e lahai kadokave aphuthak. Lasi kadokave do-an aphan tame lamthe charju seroi pen nanglitum don dak live nangkelang don abangphu bangphi do-an aphan tame kero parpikpiklo lapen birta chepachoi seroi nang, chethan seroi nang, lapen chimum seroi nang, lapen anparta me padusi abangke Team Karbi Anglong aphan neli ethebet neli puangtung abangke nanglitum aning vang nangli mane aphan suri isi, mane aphan pharo pho, mane aphan suri kep, mane aphan suri ingkoi pu nanglitum alakh alakh nanglitum tangka kevar, akuti akuti nanglitum rat asomar tangka keron lok tangka kevar pente hala tangka kevar ke nanglitum ale ave Karbi arat ta lule non apor ke. Lule komat aphansi vote kejok nangji ma, komat aphansi pahai nangji ma, komat aphansi parem nangji ma pu ke hala ke Karbi arat ke lule aphrang ateng kalilo. Lasi lake nanglitum tangka kevar ke lake tangka chepanahok chot lapen lake tangka pangjar chot. Nanglitum jongsi rat ahirjume si kenai pulo tangte rat akari nai kopima eviction longle jok nangji, eviction klem nangji pu halaso abang nanglitum klempidetnoi, rat nanglitum aphan archoji, rat aphan nanglitum aphan choroji. Komat aphan ahem kephri piji, komat aphan ahem akorte aphan, komat aphan asakuri ingthan piji, komat aphan ahem kephri piji, komat aphan kangton kangthi pu halahai pen anparta rat aphan komat aphansi ladak ilitum akar-i nai ma, halaso akar-i, halaso akar-i abang jongsi nanglitum klempidetlo pulote nanglitum tangka akoror koror akoti koti alakh lakh dode sang se barting ane nanglitum. Lasi do-an aphan tame itum ahin pen choro parpiklo, neli ahin pen lasi kadokave do-an aphan ajo keme dome thakme. Kardom ta marlitum.